Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu alal habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah lana futuhal arifin waj'al amalana khalisatan ya wajhikal karim warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min indik rahmatan tuni bi rahmatika amma siwak amma ba'd. Di video kali ini kita akan melanjutkan ngaji kitab Riyadul Badi'ah, kitab yang menjelaskan tentang ilmu fikih madzhab Imam Syafi'i karangan Syekh Muhammad bin Sulaiman Hasbullah. Langsung saja kita mulai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Niki kataman nggih, kataman ngaji kitab Riyadul Badi'ah. Alhamdulillah. Pun kita langsung mulai. Faida faragha mongko ing dalam nalikane wis rampung sapa qasidi ziarah, niki lanjutan di video sebelumnya. Minas sholati saking maca sholawat, hamida mongko muji sapa qasidi ziarah Allah ing Allah taala halim maulur sinten Allah. Wa sa'ala lan jaluk utawa ndonga nggih. Sapa qasidi ziarahu ing Allah ayang fa'i arep yen to paring manfaat sinten Allahu ing qasidi ziarah bihadi ziarati kelawan ikilah ziarah. Wa taqabbalalan muga-muga nerima nampa sapa Allah ha ing hadi ziarah minhu saking qasidi ziarah. Wa da'alan donga sapa qasidi ziarah bima kelawan perkara apa ae ahabba kang demen sapa qasidi ziarah ing ma linafsihi kanggo awak dhewe ne qasidi ziarah. Waliman lan donga marang wong yuhibbu kang demen sapa qasidi ziarah ing man. Nggih. Walil muslimina lan marang pira-pira wong muslim. Setelah selesai membaca sholawat, niki kita singgung sedikit nggih. Perintah disunahkan membaca sholawat tatkala orang tersebut keinginan untuk nopo ziarah ke makam Nabi Muhammad SAW selama perjalanannya. Terus tambah diperbanyak tatkala sudah mendekati daerah atau kawasan kota Madinah. Setelah selesai membaca sholawat, kamu memuji Allah Subhanahu wa taala, artinya mengucapkan alhamdulillah dan berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat pada ziarah ini dan menerima ziarah tersebut merupakan amalan-amalan yang baik. Dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala suatu hal apapun itu yang kamu cintai untuk dirimu sendiri dan untuk orang-orang yang kamu cintai, umumnya untuk orang-orang muslim. Sumaya tawajjahu nuli keri-keri madhep. Ya Allah sapa qasidi ziarah ilal muwajahati marang arah utawa panggonan madhep nggih li ziarati kedue wong sing ziarah li ziarati kedue ziarah utawa marang ziarah kenging fayaqifu mongko mandheg sapa qasidi ziarah kubalatal wajhi ing arah nganceri wajahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya. Setelah sampai di makam, kamu menghadap ke arah di mana pasnya nggih, pase teng makam, terus kamu berdiri tepat berada di arah wajah atau tempat wajahnya Nabi Muhammad SAW. Istilahnya nganceri pas, ibaratnya ngeten lah nggih, makam ini kepala nggih. Lah kamu berada di sini lah seperti itu. Artinya serapat atau lurus selaras dengan pas dengan wajahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti itu. Walidzalika lan krana are mengkono-mengkono sumaya tawajjahu ilal muwajahah alamatun utawi tondo ma'rufatun kang apik kang becik hunaka ing dalam kono-kono panggonan. Ketika memang bisa seperti itu merupakan alamat yang baik nggih, alamat yang baik. Tapi bukan berarti selain di situ nggak baik, bukan nggih. Karena bukan suatu hal yang mudah kamu bisa berada di tempat seperti itu. Karena sangat banyak sekali, terutama berada nomor di raudhah. Orang yang ingin seperti ini itu banyak sekali, dan kamu merupakan yang amat sangat beruntung ketika bisa melaksanakan hal demikian. Dari sini bisa difahami. Fasad biru nuli mungkuri sapa qasidi ziarah al qiblata ing kiblat wa yastaqbilu lan hale madhep sapa qasidi ziarah al wajha ing wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifa kang mulya bi khusu'in kelawan khusuk wa khudu'in lan khudu' ndp
adabin lan napa adab tata krama farighul qalbi hale wong sing ngosongno ati an ala iki dunya saking pira-pira urusane donya nadhiron hale wong sing nilingali ila asfalima marang luweh andap-andape perkara yastabilu kang bakal teka kang bakal nekani nggih kang bakal nekani apa mahu ing qasidi ziarah posisi ya tawajjahu ilal muwajah nggih niku posisinya berada membelakangi kiblat nggih membelakangi kiblat terus kamu berada tepat menghadap ke wajah Nabi Muhammad SAW dengan khusyuk khudu lebih-lebih ditambahi nomor dengan adab artinya mempunyai adab di sana buatan rame-rame ataupun yang lainnya sambil mengosongkan hatinya untuk urusan-urusan apa dunia artinya pokoknya merasa menanamkan di dalam hatinya sosok yang amat sangat tak pantas lah seperti itu karena memang apa ya suatu hal yang amat sangat luar biasa kita bisa ya Allah ziarah ke makam umat nggih istilah umat niku ketemu pimpinannya kan suatu hal yang amat sangat luar biasa makanya harus dengan andap asor khusyuk adab nggih seperti itu setelah menghadap ke arah wajah Nabi Muhammad SAW wa yusallimu lan uluk salam sapa qasidi ziarah ala afdalil khalqi ing atase makhluk kang luwih utawa sak utama-utamane makhluk rupane sinten Nabi Muhammad SAW uluk salame mau bisautin kelawan swara yusmi kang bisa krungu hu ing saut sapa almulasiku sapa wong sing nyangkleti utawa wong sing sesandingan nggih lahu kedue qasidi ziarah min ghairi taswisin saking tanpa was-was setelah menghadap ke wajah Nabi Muhammad SAW orang yang ziarah sunah uluk salam nggih uluk salam kepada Nabi Muhammad SAW dengan suara yang sekiranya orang yang berada di sekitarmu tidak merasa terganggu Baqalu tawilu sithik-sithike salam iku assalamu alayka ya Rasulullah. Iku lafaz assalamu alayka ya Rasulullah. Minimalnya salam kamu mengucapkan assalamu alayka ya Rasulullah. Wa man utawi sapane wong iku sae iku lamun karep sapa man ya fal yutawil mongko kena ndawakno sapa man sa'a. Jika orang tersebut ingin memanjangkan salamnya kepada Rasulullah ya panjangkan. Nggih. Setelah uluk salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumaya ta'akharu nuli istilah ngakhirno sapa qasidi ziarah jihata yamini ing arah tengene qasidi ziarah qadra dirain kelawan kadar sak dira niku sekitar 46 sampai 50-an cm nggih fayusallimu nuli uluk salam sapa qasidi ziarah ala Abi Bakar As-Siddiq ing atase Khalifah Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah anhu saking Abu Bakar As-Siddiq sumaya ta'akharu nuli ngakhirna sapa qasidi ziarah jihata yamini ing arah istilah ing arah tengene qasidi ziarah qadra dirain kelawan kadar sadira aidan halimale fayusallimu nuli uluk salam sapa qasidi ziarah ala Umar Al-Faruq ing atase Sayyidina Umar Al-Faruq ibni Khattab radhiyallahu muga-muga ngridoni sapa Allah anhu saking Umar Al-Faruq sumayarji'u nuli bali sapa qasidi ziarah ila mauqifihi marang panggonan kandheke qasidi ziarah al-awwali kang pertama kubalatal wajhi ing nganceri wajahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya. Setelah uluk salam kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih di arah kanannya istilah ya ta'akhurun niku mingu teng arah kanan nggih sekiranya napa dengan kadar 1 dira nggih 50 cm 46 sampai 50 cm terus uluk salam ke makam lainnya yakni makam Abu Bakar As-Siddiq nggih setelah itu ke kanan lagi ke makam
uluk salam, Assalamualaikum ya Umar Al-Faruq ibni Khattab, misal seperti itu. Assalamualaikum ya Abu Bakar, seperti itu. Nah, setelah uluk salam kepada Abu Bakar, Umar Al-Faruq, terus kembali ke posisi semula, di mana kamu berada menghadap wajahnya sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yatawassalu lan tawassul sapa qasidi ziarah bi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi haqqi nafsi ing dalam haqqe awak dhewe ne qasidi ziarah. Wa yastashfa'u lan muga-muga angsal syafaat sapa qasidi ziarah, artine meminta doa agar diberikan syafaat bi kelawan nabi ila rabbihi, ndongane mau ila rabbihi marang ya Allah pengirane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanahu kelawan mau suci Allah, wa ta'ala lan hale mau luhur Allah. Sumayan takilu nuli pindah sapa qasidi ziarah ila jihati ra'sil qabri, tumeka marang arahe ujunge makam asyarif kang mulya. Astagbiru lan madhep sapa qasidi ziarah al-qiblat ing kiblat, fayakunu mula ana al-qabru asyarif, al-qabru apa kuburan asyarif kang mulya iku an shimalihi, iku tetep saking arah kiwane qasidi ziarah. Ayat ulan donga sapa qasidi ziarah bima kelawan perkara ahab kang demen sapa qasidi ziarah ing ma li nafsi kanggo awak dhewe ne qasidi ziarah, wali ahibbaihi lan kanggo pira-pira wong sing disenengi qasidi ziarah, al muslimina lan marang pira-pira wong muslim. Wa hadza utawi iki iku yuf'alu dilakoni apa hadza kula ma'arada ing dalam semangsane ngarepke sapa qasidi ziarah ziarah ta ing ziarah. Setelah uluk salam ke Nabi, Abu Bakar, Umar ibni Khattab, kamu kembali ke tempat awal, di mana kamu berada tepat di arah wajahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu kamu tawasul untuk dirimu sendiri, terus meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar mendapatkan syafaat beliau, nggih. Syafaat apa? Beliau. Setelah itu pindah ke arah ujung makom menghadap ke kiblat. Jadi kiblat itu berada, ya makamnya Nabi Muhammad SAW itu berada di arah kirimu. Terus berdoa sesuatu hal yang kamu sukai untuk dirimu sendiri dan untuk orang-orang yang kamu cintai, umumnya untuk orang-orang muslim. Lah ini atau hal-hal ini mulai dari awal itu dilakukan terus menerus tatkala kamu menginginkan untuk nopo ziarah. Nggih runtutane. Jadi selama perjalanan kamu nopo membaca sholawat. Ketika sudah mendekati Madinah, membaca sholawatnya diperbanyak lebih, nggih. Setelah membaca sholawat, memuji Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kemanfaatan pada ziarah ini dan menerima ziarah tersebut. Berdoa suatu hal yang kamu cintai, yang kamu sukai, yang kamu senangi, dan berdoa atau mendoakan orang-orang yang kamu cintai, khususnya umumnya untuk orang-orang muslim. Setelah itu menghadap ke arah makam, ya. Terus berdiri ke arah pas wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sini bisa difahami. Setelah seperti itu uluk salam kepada Nabi, Abu Bakar, Umar. Setelah uluk salam selesai, kembali ke tempat yang semula. Terus tawasul untuk dirinya sendiri. Meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kelak mendapatkan syafaat. Setelah itu berpindah ke ujung makam Nabi Muhammad SAW menghadap ke kiblat. Jadi posisi makam itu berada di sisi kiri, terus berdoa lagi, nggih. Nah, ini kamu lakukan tatkala kamu mau melakukan apa ziarah. Dari sini bisa dipahami, nggih. Wayam bagilan sayuk jolau kedue qasidi ziarah luzumul adabi apa netepi tata krama mudata iqamatihi ing dalem semangsane oleh jumenengine qasidi ziarah bil Madinah ing dalem Madinah. Hendaknya ketika kamu
masih mukim atau berada di daerah sekitar Madinah untuk tetap menjaga adabnya, nggih. Wa ayu hafidho lan apa arep yen to ngreksa sapa qasidi ziarah alal i'tikafi ing atase i'tikafi masjid ing dalam masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulama dakhala ing dalam semangsane mlebu sapa qasidi ziarahu ing masjid wa ala sholati lan ing atase salat fi ing dalam masjid khususan luweh-luweh nggih ma'al jamaati sertane jamaah. Hendaknya untuk mengistiqomahkan i'tikaf nggih, melakukan secara istiqomah i'tikaf di Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala memasuki masjid tersebut dan salat di masjid tersebut lebih-lebih dilaksanakan dengan jamaah. Wa yuksira lan apa arep yen ngekeh-ngekehno sapa qasidi ziarah minas shaumi sanging poso wa sedekah lan sedekah wa tilawatil qur'ani lan maca al-Qur'an wa anwa'il ibadati lan saking ya Allah pira-pira maceme ibadah, memperbanyak puasa, sedekah, membaca Al-Qur'an dan melakukan macam-macam ibadah yang lainnya. Niki salah satu hal yang sangat-sangat dianjurkan tatkala kamu berada di daerah sekitar Madinah. Wa yazura lan sunah parab yinto dianjurkan sekali berziarah sapa qasidi ziarah ahlal baqi ing ahlal baqi khususan kelawan luwih-luwih yaumul jum'ati ing dalem dina Jumat wa syuhadaa lan pira-pira wong sing mati syahid bi Uhudin ing dalem perang Uhud. Wa afdalu tawi luwih utama-utamane yazura syuhada bi Uhud iku yaumul khamis iku dina Kamis. Wa Masjid Quba nggih lan Masjid Quba ziarah teng Masjid Quba afdalu tawi afdale ziarah teng Masjid Quba iku yaumus sabti iku dina Sabtu. Wa baqiyatul musyahadi lan ziarah ing sekerine pira-pira panggonan kang kena ditingali bil Madinah ing dalam daerah Madinah. Wa ya utawi baqiyatul musyahad iku masyhuratun iku masyhur utawa kuncara hunaka ing dalam kono-kono panggonan. Niki kula murati riyen. Dianjurkan sekali untuk berziarah khususan pada hari Jumat, lebih-lebih pada hari napa Jumat, yakni di Ahlal Baqi, nggih. Orang-orang yang mati syahid tatkala perang Uhud, terlebih di hari napa kami ziarah ke Masjid Quba, lebih-lebih pada hari napa Sabtu. Dan tempat-tempat yang layak untuk disaksikan di daerah napa Madinah itu masyhur sekali tatkala kamu berada di daerah Madinah. Walhasil hal yang harus seyogianya dilakukan tatkala orang tersebut berada di daerah Madinah nggih njaga adabe, njaga napa tata kramane. Yang sangat dianjurkan oleh Syekh Muhammad bin Sulaiman Hasbullah niku memperbanyak napa puasa, sedekah, membaca Al-Qur'an dan melakukan ibadah-ibadah yang lainnya. Ziarah pun juga sangat-sangat dianjurkan. Terus ketika berada di Masjid Nabi ya nggih ngakeh-ngakehi napa iktikaf nggih, terus salat, terlebih salat napa jamaah. Faida arada mongko ing dalem nalikane ngarepno sapa qasidi ziarah asyafara ing lunga ya wadaa mongko pamit sapa qasidi ziarah pamit ninggalno apa al masjida ing masjid asyarifa kang mulya nggih. Wa fa'ala lan nglakoni sapa qasidi ziarah mislama ing sepadane perkara fa'ala kang wis nglakoni sapa qasidi ziarah awal dukhuli ing dalem kawitane manjing. Jika mempunyai keinginan untuk pergi nggih pamit teng masjid syarif serta melakukan hal-hal yang kamu lakukan tatkala kamu masuk pertama kali di masjid tersebut nggih. Seperti itu. Wa sa'ala lan donga sapa qasidi ziarah Allah ing Allah taala alla yaj'alah ing arep yen ora ndadekake sinten Allah hada ing iki akhirul ahdi ing akhire mangsa nggih, akhire pertemuan tegese nglakoni ziarah niki
bi ziyarati hadan nabi kelawan ziarah ikilah nabi al-adzami kang luwih agung nggih sallallahu wasallam alaihi. Salam muga-muga paring rahmat takdim sapa Allah alaihi ngatasi nabi wasallama lan muga-muga paring rahmat keselamatan. Setelah itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah tidak menjadikan ini merupakan pertemuan terakhir atau suatu hal yang terakhir dalam kategori ziarah kepada Nabi Muhammad SAW. Artinya Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan-kesempatan lainnya untuk bisa berziarah ke makam Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah kita sudah khatam ngaji kitab Riyadul Badi'ah karangan Syekh Muhammad bin Sulaiman Hasbullah. Untuk selanjutnya kita khatamkan kitab-kitab yang belum khatam seperti Safinah, Syarah Aqidatul Awam, Jurumiyah, dan kitab Kailani nggih. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.